Sut i roi gwybod am alwad sgam i 7726 ar iPhone? Cam 1. Copiwch y rhif o'ch rhestr galwadau diweddar. Gwasgwch yr eicon ffôn i agor eich rhestr galwadau diweddar. Tapiwch yr eicon gwybodaeth i'r dde o'r rhif rydych eisiau rhoi gwybod amdano i 7726. Ar y sgrin wybodaeth, gwasgwch yn hir ar y rhif ffôn nes bod y gair copi yn ymddangos ar y sgrin. Tapiwch copi ac ewch yn ôl i'ch prif sgrin. Cam 2. Textiwch y gair call wedi'i ddilyn gan y rhif y gwnaethoch ei gopio i 7726. Agorwch yr ap iMessage. Dechreuwch neges newydd drwy dapio eicon y pin ysgrifennu ar dop y sgrin ar y dde. Yn y maes To, teipiwch y rhif 7726. Ym maes y neges, teipiwch y gair call wedi'i ddilyn gan fwlch. Yna, gwasgwch yn hir nes bod yr opsiwn paste yn ymddangos ar y sgrin. Dewyswch paste fel bod y rhif rydych chi wedi gopio yn cael ei gludo yn y neges. Yna, cliciwch yr eicon anfon i anfon y neges. Dylech chi dderbyn neges ymateb yn diolch i chi am roi gwybod am y rhif. Efallai y byddwch eisiau rhoi gwybod i Action Fraud am yr alwad hefyd, trwy fynd i actionfraud.police.uk.